Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere filmi kopan kasetlerin tamiriyle ilgili bir video yapacağım sizler için. Sökmeye gerek kalmadan bunun için bir cımbız, bir tane para bandına ihtiyacımız var. Cımbızla şuradan kopmuş olan filmin ucunu tutacağız. Gördüğünüz çıkarttım, çok basit. Şu taraftakini de çıkartacağız. Umarım çıkartırız. Oradan evet. Şimdi bunları, şu uçları bantlayacağız. Çok kısa bir kaybımız olacak. 5-10 saniyelik. Ona da yapacak bir şey yok artık. Şu kapak otomatik açılmasın diye şuradan bir bantlayalım öncelikle. İşlem yapalım. Şöyle yapalım. Şuradan bir bantlayalım. Bize engel olmasın. Şu iki tane ucu birbirine birleştirip bantlayacağız sonrasında.
Bakın arkadaşlar. Bunu böyle bantladım. Artık o kadarlık kaybı göze almıyorum. Ama sadece üst üste yapışmaması için ince ayarlar veriyorum. Yani bant bırakmıyorum ki bıraktığım bant problem olmasın. Bir sonraki turda yapışmasın diye. Şu. Tornavida yardımıyla sarıyoruz. Sararken doğru yönde olmasına dikkat edeceğiz. Çok az kaldı. Gördüğünüz gibi jilet gibi yaptım. Bakın. Görüyorsunuz. Harika oldu. Pırıl pırıl oldu. Şimdi bunu ne yapacağız? Bakın. Kopmuştu. Toparladım. Sapasağlam hale getirdim.